Amasan, ka nam mipite ho jouse, ka ngailut nau le ka ja nau, ka hin phong masa uvin ahi e. Kuki chate in Meitei gal ihin dou nau kum khat alhing tan, hiche Meitei gal ihin douna sung uva, insunga jat chom chom thina, kana, lhisona, mi tampin ina toh jing uvin, mi jong aja ja in hinkho ina phaldoh tauvin ahi. Tuni kho in jong hiche lai insunga henu hi isopi pau, ingaitah u, Johnny Lalkholen Guite, ama ahingnu ahin, henu ahin, tuni kho hin henu in jong isopi pau, U Johnny chungchang thu hi sei ding tampi anei ding ahin, chutah le aman lungna chima thu seinom anei ti akihet jeh in henu ana kibel in, tuni kho hi sopi pa U Johnny chunga hi houlimna chomcha kahin nei hon ding ahi e. Amasan henu, tuchan geiya insunga kana lhisona um ta jongle, Pathen in damcheng se kimuto thei koi jeh uve, masan Pathen ithangvah uvin, nang jong lunghem tah a na um ding ka tahsan uvin na, na lunghemna chung uva kahin lunghempi uvin, tuni kho hi hoiche laiya um nahi ham na, nangho insung thu ka U Johnny hi insunga amilai ham, alenpen ham na, tule tua hi nidanga hoiya na um ham, ahilouleh tule tua hi hoilai na khosa ham ti hi introduce chomcha neipeh le chun phante. Amasapen in, hitobang phat hoitah, ka chapa le keiho insung thu seidoh thei dinga Pathen in damna eipeh a phat hoitah eimusah jeh in ka kipah in Pathen kahin thangvah masan ahi. Chuteng le kei hi kahi a le ka min hi Veilam ahin. Chuteng le ka jipa hi Khupthang ahin. Khamenlok khu keiho khu ahin, kei chu ka khu mong mong ahin. Kei chu insung ahile Pathen in gou eipeh chate ho hi mi get kahin, mi get ahin. Tun, aneopen, Gideon Lalkholen Johnny hi, aneopen ka chate lah a aneopen ahin. Khamenlok a kona na, kei chu kahi a le boi phat in tarik 1 chun Lamka langa kahung lhung in tuhin Deilhen phaja, L Deilhen phaja ka um taje, tu le tu hin. Kipa um e nanu. Abana, che kit hitin. Ka u Johnny Lalkholen Guite hi, gam le nam a dinga apanlah dan ho na, ahansan dan ho thu ho hi, ana kija jing in na. Hichun ama hinkho chomcha, hoilaiya ana peng a na, hoilaiya hung khanglen ham ama hi? Ama hi Khamenlok vangkho a peng ahin. 92 kum a peng ahin na, August lha. Apen nikho hi ahile ni 6 ni ahin. A date vang chu kahe tapoi. August lha a peng ahi. Anikho chu ahile na, ni 6 ni a peng ahi, jan pung 6 don a peng ahi, ama. Kipa um e. Atale nu, ka u Johnny hi, gam le nam a dinga ana kipehdoh na hi, itih vel a pat a ana kipehdoh hitam? Atoh, gam le nam a dinga atoh sung hi kum ijat tabang hi atoh jou ham? Kum 20 tabang hitante aman toh na hi. Gam le nam a dinga kipehdoh a chu kum ijat vel ho hita dem? Kum 15 hi diu va. Kum 15 chapang cha pat a, chapang cha. Gam le nam a dinga ana kipehdoh hitan na. Ale tuni kho hi, ginchat umlou pia Meitei gal in ihin lhunkhom u toh kilhon a na. Akoi koi in pon asoh kei uvin, insung jong, akoi koi a jong asukha soh kei jin na. Hijongle, asukha vanga chu, asukha dehset ho mi kium ahin na. Hiche lah a chu nang jong jao nahi jeh in, ka upa u, ka u Johnny u hi, ichan geiya gal atoh lai hi na, pan nalah ham na, hoilai mun a ana kalsong a pan alah ham, chuti le, ti chu nei seipeh le chun kanom e. May tarik 3 a hung kipat ahitan na. Hiche Lamka langa hung kipat hi phai sunga jong hiti chun boi tan. Hiche aboi phat hin amaho keiho Khamenlok jong hin, hitah chu amaho hin duty ahin bol uvin, duty ahin po uvin. Ahile gal ahung khoh jep, hung khoh jep tan. Hitah chu aban aban a hi amahon duty apo uva pan ahin lah khom uva. Gollhang ho na, volunteer ho se toh hitah chu Khamenlok a pan ahin lah uva hung um uva e. Tua, ka u chun na, ichan geiya ama thusim gal le Meitei gal toh ama thusim hi na. Ama hin Meitei gal a hi ichan geiya pan ana lah ham na. Khamenlok langa jong apan lah dan ho ana kija in na. Ichan gei lom lom a pan ahin lah ham na ti ho hi nahet kham kham nei seipeh le chun. Khamenlok a pan alah hi ahile, amaho volunteer ho kalhang uva hi na, haosa upa ho, kaiju ho, chuteng le youth ho na, organization kiti ho chu amaho hi akihou khom uvin, Khamenlok hom sung na pujal jouse hin, meithal jong umlou hin kartus hi akiput uva na, hitah chu pan alah uva, Khopibung langa hitah chu duty apo uva, gal chu adou u ahin. Ahile Meitei gal ahung khoh jep, hung khoh jep phat hin, June tarik 12 hin na, Khopibung ahin bulu tauvin. Khopibung ahin bulu nauva jong hin hiti chun pan alauvin amaho hin. Nasatah a pan ala uva hita chu akap uva ahile. Amaho jong mi ijat ham khat jong kisukha dinga um ahitauve. Ahivangin ama hin, Gideon kachapa Lalkholen hi galhang mi ahi jeh chun, aloi ho volunteer ho chu thi dinga sepai ho hin aum phat uva jong hi ama hin, hita chu aloi ho hi, akipuija na, loi mi khat akipuija, hiche ho loi chapang ho chu agahuhdoh hi, ama hin aloi gol ho chu agahuhdoh a, hiche phat na chu amaho jong kisukha lela hungdoh uva hi, hijong chu ama apan lahna khat ahin 12 ni a chu na. Abana chu 13 ni a chu ahi a le, Sahlang, keiho Khamenlok lang, Chullouphai, Aigijang lang ahin bol kit uvin. Amaho hin meichang meithal ahilouva ahile chan gam amaho thal chu hi ahoi talou jeh a chu kartus adin jeh uva chu, meithal hoi achoi atam lou jeh a chu na. Amaho hin hita chu mitlhi lha lha a avet uva. In ahal uva hita chu amaho nomtah a hung um uva ahin. Tarik 12 ni hin, 13 ni kichai kit, 14 ni hin, amaho jong hita chung langa hi nomtah a um uva, gal jou tobanga hung kigel uva amaho hin. Aigijang kho a hi houin a chu hung geh uva ta chu, hung geh uva ta chu amaho geh dinga, Meitei ho chu, Meitei ho chu atam atam hi jeng. Aigijang houin a hi geh kigo ta, geh go phat nilhah a hi, gollhang ho volunteer ho jouse hi kihouto uva, abonchauva, che uva, houin sunga chu. Hiche a jong Gideon Lalkholen kachapa hi ama lamkai a panga, hiche a jong mi tampi akap ahin, ama akaplut ahin na, hiche a jong gal hansanna ahin. Hijeh chun ama jong hiche a chu nasatah a panla khat chu ahi e. Ti chu aloi gol, alou khosung a volunteer chanpi ho a kona jong na, hiche ho chu kija ahi, ama panlah dan chu. Hichan chu ahin ama hin hiche ho jouse jong chu abol jou uva hi, ajinga chu amaho hin, mol chunga avet uva. Meitei te chu mi tam behseh jeng uva. In ahal uva noptah a um jong hi, ache abol diu vang chu Gideon hin. Apohnat behseh agamsung angailut vanga chu, meithal ho, ahilou le meichang ho aneilou jeh uva chu, amitlhi akitheh leuva ama jong hung kul, hung doh ta chu. Khamenlok hom chu ahin dalha, alhi ahin kitheh a hung doh a. Ahung doh a chu, chomkhat um kit na, Saikul hom, ahilou le Khamenlok hom, sah langa jong sum hom langa chomkhat um uva na. Chomkhat jou phat na hi, ama jong hi Lamka langa hung suh ahitai. Neokhat ga nung sei nge o. Khamenlok langa 12, 13 akikah, 14 ni a jong hi kei hin hilanga hi, kachapa Gideon um jeh a chu kei jong kalungmong talou, niseh a lhisu a langa hi, kei, ka pastor pu Thangchungnung jong hi kakouvin kachapa hilanga galsatna um e, Chungchung taona neimanpeh taona mang hita kata taona kaman lhon. Abana jong hi houin ken ni thum sunga taona kaman ahin. Pathen in kataona ho hi eisanpeh, eilolhinpeh in Khamenlok hom a chun kisukha louvin damsel in ahung doh e. Ti jong chu Pathen kataona sanna khat ahi ti chu kamu chen in ahi. Hia chu kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hichan gei chu Khamenlok. Lam, Khamenlok lang thu chan hin na. Lamka lang ahung lhun jou a, langa jong pan ala kit in lang mama hin, hinkho na phal kha in na. Hiche chungchang thu jong chu nei seipeh peh le chun. Ale tua chu nan no. Churachandpur langa hi, ahung a, Churachandpur langa jong hung bei kha hin na. Hiche Churachandpur langa ahung a panlah dan ho na. Aban le hoilai mun a kisukha ham, ale hoilai mun a thina ana chang kha ham na. Ti jong chun seipeh le chun. Kha, Lamka lang ahung lhun a hi na. Kichol lou ama hi. Lamka lang ahung lhun a hi gal hi boi jeng Meitei ho hin khulang front line langa hi meithal kap ma ging jeng ahin chen kei hin. Ahipoi, boi chomkhat beh um in lang, nang jong natha chol in Khamenlok hom a gal nahin kap ma nahung um le natha chol in natahsa jong alhasam tai. Chomkhat beh um in lang kichol don lang ateng le chena nati kati le nom lou ahi ama hi. Iti kei hilai a nomtah a ka imun a kakichol don ham. Ijat inam ahilou le volunteer chanpi ahilou le inam sepai chanpi in langa gal kap kap ma iti kei la nomtah a ka um dam he nu ahi theilou ding sei hih in. Phatichan taona neimanpeh in lang kache ding ahi tin hapta ni hi taona kamanpeh a Thanglenlal chu kon lhon ahi in. A hapta thum channa ahi ama hin hita chu jana 12 langa akondoh phat na kei hin kahe talou taona jong kamanpeh talou na. Akondoh hi ama jong hi, hichea hi, akondoh le, jingkah langa agale kon kit phat na hi. Akonna a jong nilhah a Meitei ho aga dilkhum, mi jong aga kap lih kit. Ajingkah a hi Meitei ho hin ahin dil uva na, chua chu ahin kap kha uve ama, ana pan kit in ahin kap kha uva. Ama athi nikho jong hi, Thangcha ni mama ahi kit e ama. Pathen in atipeh hi, Thangcha nikho a penga, Thangcha nikho a thi e. Ti jong Pathen in agonpeh khat hinte ti jong chu kaga seidoh nom e. Anikho kibang na. Anikho kibang chet. Sopipa Johnny Lalkholen Guite hi, 5 August 2023 a chu Pholjang firing a gamla lama dinga ahinkho ana chan ahi in, Tuni kho hi nu, nang jong na mipite ho koma, hichan geiya hi insunga kana le lhisonna, ka upa Lungkisan Chanleuva gam le nam a dinga ipan u toh kilhonna hi mi tampi koma nasei nom um ding ka tahsan in na. Hiche chun, nangin tu le tua hi ipi nampite ho koma nasei nom nanei em na? Ipi tilkhouna nom nanei em? Ka kipah mong mong e tuni hin ka gel a le. Ka chapa hi Gideon hi athi hi ken alangkhat a ka phatsah ka kipah ahipon, ahivang thupi tah a jat le nam a le Kuki Zo nam miten loupi tah a eibolpeh uva na. Hichan gei khat eibol nau jong ka kipah mong mong, ka tha, ka kipah in. Hiche jouse jong Pathen eilungsetna ahi kati. Ahivang ama thusim hi cheng khat beh ka seidoh lou jeh a, hoilai a ka seidoh thei dem ti hi kana gel gel jeng ahin. Hijeh chun tuni a hitabang ho seidoh thei a ka um, nangnin hitabang nei khohsah una, chu seidoh thei a ka um jong ka kipah in Pathen ka thangvah e. Ama hin jat le nam angailu mong mong in, insunga ichan gei khat na eiman ijat sei jongle hin ama sei chu hi jeng ahin. Hiche lai a ka che ding ahi tile che jeng ahin. Ami hina mong mong jong hi, insunga mi u le nao, alou le sopi ho angailut sanga, loi le gol cheng midang ho hi angailu in ama ami hina mong mong jong na, hitabang mihem chu ahin. Hijeh chun tu hin ka ngaito ahile ka kipah mong mong in, akibol ho jong ka tha anom in ama hitabang tah loupi tah a, jat le nam a dinga kipedoh thei, jat le nam a dinga thi thei, Pathen in chapa khat halsat tah eipeh ho jong ka kipah in Pathen ka thangvah e. Na, hiche chu ahin, chuteng le ka seilou khat jong ga nunglah kit thei khat jong ka he, ka ga geldoh in na. Ama hin Khamenluk hom langa, ahung kumlhah dinga, aloi agol ho volunteer chanpi ho hi, chen lha ham tia ama hin. Olmo huvin, lungne huvin, keima hi Lamka langa ka lenlhah ding, thal jong, meichang jong kahin le poi, hilai Khamenluk a kahung kit ding, Khamenluk hi nunglo thotho diu ahi, kei kahung kit ding, ikon uva ibol diu ahi, na. Atin aloi agol ho hi lungmon lhamon na ahin lhah in. Akam chenga availhah na ho hi aloi agol chenga ahin vailhah na chu. Kahung kit ding ahi na ho na. Lungne huvin kei kahung kit ding ahi. Khamenluk ho lo thotho diu ahi ti hi. Aloi agol chenga ahin vailhah na hi ama thucheng na ahin vailhah na ho hi. Ahi. Kipa umin na. Chu hinte na bale henu. Ka u hi insunga dinga hi aneo pen toh hi toh kilhon a hi, gam le nam a tohna jong asot tan na. Nang teni nucha kikah a ti ding ham na. Ichan geiya kilungsetna le kingailut dan pa na. Na khohsah dan pa hi na neo khat aseipeh le chun ka nom. Ama aneo pen hi ka ngailu mong mong in. A u te ho jouse jong ka ngailut mo ahipoi, ama aneo pen hi jin ka ngailu mong mong in ama hi iti ham. Insunga jong hi, insung mi sei sanga kholai mi, midang ho sei hi anung in. Insunga ipi kisei jongle, ama insunga dinga chu keihon imacha a, ama a dinga hi imacha ka sei ji lou hin ama hin kholai, alou khodang a, mun dang a bou mi ho lah a bou pan nom a hin, jouse jong abol nom in na, mi alungset in, keiho insunga dinga chu keiho aneo pen hi jeh in a u te ho jouse jong angailu in, ken jong ka ngailu in, ama jeh hin a u te ho jong hita chu u te ho jong ichan gei khat na, onpu mong mong, Gideon Lalkholen mong mong na lungset ne, na eiti uvin a u te, anao te ho jousen jong ama jal hin, kei jong ichan gei khat in eihouse ji uvin, ama hi ka lungset mong mong, ka ngailut mong mong ahi Gideon Lalkholen hi, aneo pen ahi na ta lhon in na. Ka lungset in Pathen jal in tu hin ama athi vangin, aumna jong eilungset uvin tuni chan gei in ama a hi ka neh, ka hin e, ti chu ka seidoh e. Kipa umin na. Tuni kho hi, nute hon jong, lhangpi a nute hon het ding ahi in, i chate lah a hi alen pen le alhum pen hi kilungset ding sene ti hi na, ana kisei jing in, ana ho cha lungset lou hi poi tuni kho hi. Henu in jong achate lah a, alungset pen, angailut pen, asanglhum pen, aneo pen, U Joneilal Kholin Guite hi, gam le nam a dinga apanna, kum 10 langa, 20 lang ahi toh kilhon a, henu in jong, chapa gam le nam a pang thei, thi thei, akipapi thei hi igel a ahile, vetton thei tah, nam sunga dinga kipa um tah khat chu ahi in. Asanglhum pen chate lah a neo pen ahina bana jong, gam le nam a dinga athi vanga, athi chu akipapi hi pon, ahivanga cha le nao gam le nam a dinga thi thei chapa anei thei hi akipah in, nampi te ho koma kipa thu asei hi loupi kasa in, tuni kho hin nam mipi te jong kigel phau hitin. I chate ho, i naote ho hi gam le nam a dinga pang thei, pang thei lou i nei khah u le vang, mi vangse i diu ahi na. Hichun tuni in, i nu uvin, i upa u, sopipa u, Joneilal Kholin Guite chungchang thu ahin seina hin, kigel phau hitin, ama banga hi nampi minu pha minu hoi hung hi diu hi i kinepnau ahi in, ipi le henu kipa um in, tuni kho hi nalunggel, nagun banga naseidoh ding katahsan in na. Ipi seibe nom nanei lai ham na. Namipite hoi kom hihen lang, koi kom hijongle na. Nalunggel sei dinga nanop velvel um kha le, sei le chun phante. Kakipah mong mong e, kachapa thusim jong themkhat kaga seidoh thei jeh in kakipah in. Tunin, chate naote ho, neiho jousen jong, gam le nam a dingin ichate ho it pou hite, phaldoh utin. Mihem hinkho chu Pathen khut a um ahin. Pathen eitepeh phat chu alhin lou a ahile chun, kachapa Gideon Lalkholen kiti pa hi, ipi ham chan gei hen lang la sotna thi ding ahitan, ama Pathen atepeh phat chu alhin lou jeh in athi poi. Tu chunga Pholjang a jong imalou theh beh khat a kathi ahin. Hiti jeh chun tun jong nute ho, pate hon, jat le nam a dingin ichate ho hi it pou hite, selmang pou hite. Icha inaote ho, phone lana dingin phal thengset utin Pathen koma taona man pe utin, Pathen koma lhan theng utin phone lana dinga isoldoh thei diu ahi ti hi, Kuki nam mite ho jouse, nu le pate ho jouse kahin temnau ahi. Kipa um e. Nupha, nuching, nu ma tabang inei khah jeh uvin, avel le kipa thu isei uvin, namipite ho jong hesoh kei uhitin, tuni khoa henu toh hon kihouna hon a, seikhel, seival um khah le, kingaidam u hitin, seidoh ho jouse, henu jong, mabana jong lhamong tah in, lungmong tah in um in lang, ka u bei jong le chate naote, Kuki chapa, Kuki chanu mi tampi ka um nalai uve ti hi nasuhmil lou ding, nalung neo lou ding hintin. Tah le, henu in thusim aseinau kona jong kigel phau hitin, athah beh in inampi uva ding pan la thah ute ti chu achaina kahin seinom ahi, kakipah uve.